Сыбзэ сидунай, усэ къеджэнымкӏэ зэнэкъокъу. Адыгабзэр дэгъоу зышӏэрэ шъэожъыехэм ыкӏи пшъэшъэжъыехэм атегъэпсыхьагъ, ау усэ къеджэн закъоп. Адыгабзэр кӏэлэцӏыкӏухэм шӏу ягъэлъэгъугъэным, яныдэлъфыбзэ ашӏэным фэӏорышӏэ. Ыкӏи анахь цӏыкӏу дэдэхэм, илъэсищ зыныбжьыхэм ащегъэжьагъэу мыщ къыхэлажьэх. Зэнэкъокъоу Сыбзэ сидунай хэлэжьэгъэ сабый пэпчъ текӏоныгъэ къыхьыгъэу плъытэн плъэкӏыщт. Сыда пӏомэ мы кӏэлэцӏыкӏухэм яныдэлъфыбзэ ашӏэ, ащкӏэ мэгущыӏэх ыкӏи мыукӏытэхэу, теубытагъэ хэлъэу утыгум къехьэхэшъ, яныдэлъфыбзэкӏэ усэ къеджэх, къэгущыӏэх. Гъэ къэс зэнэкъокъум хэлажьэхэрэм япчъагъэ хэхъо. Мыгъэ нэбгыришъэрэ тӏокӏищырэм къехъугъ. Зэхэщакӏохэми ренэу кӏэу зыгорэ хагъахьэ. Гущыӏэм пае мы илъэсым номинациехэм ахагъэхъуагъ. Ныбжьым елъытыгъэу усэ къеджэн зэнэкъокъуныгъэм нэмыкӏэу видеосюжет зыцӏэ лъэныкъуи хагъэуцуагъ ыкӏи адыгабзэкӏэ къэгъэлъэгъонхэр ащ къыхиубытагъэх. Жюрим хэтхэм аушъэфырэп, кӏэлэцӏыкӏухэм уахэдэныр псынкӏагъэп. Уахэдэныр къины, сыда пӏомэ адыгабзэкӏэ непэ непэрэ мафэмкӏэ мо фэдэу ӏупкӏэу дахэу адыгабзэкӏэ усэр къызэреджэрэр изакъоми кӏэлэцӏыкӏум текӏоныгъэ къыдихыгъэкӏэ тэлъытэ. Сыда пӏомэ непэ адыгабзэм икъэухъумэн тыпылъ, адыгабзэм зиӏэтыным тыпылъ, кӏэлэцӏыкӏухэр зэкӏэхэми тафэраз. Ау сыд фэдизэу къинэу щытыгъэми текӏоныгъэ къыдэзыхыгъэхэр агъэнэфагъэх. Илъэсищым щегъэжьагъэу хым нэс зыныбжьыхэм азыфагу апэрэ чӏыпӏэхэр афагъэшъошагъэх Мерэм Ясминэ, Хьасани Марьям ыкӏи Хъокӏон Джантемир. Сэ синанэ ӏэпэӏас, дэныр лъэшэу ащ икӏас. Мары саер къысфидыгъ, иӏэшӏагъэ сыгу рихьыгъ. Сыадыг зыӏорэр адыгагъэ зэшӏэ. Адыгэр гущыӏэ заӏо, зиӏорэм къегъэшъыпкъэжьы, ныбджэгъур къегъэпсаужьы. Сэ сы Хъокӏон Джантэмыр, къуаджэу Аскъэлай сыщыщ, илъэситф сыныбжь, Мыекъуапэ сыщэпсэу, нанэрэ татэрэ Аскъэлай щэпсэух. Мерэм Ясминэ инэнэжъэу Нурет ытхыгъэ усэм къеджагъ. Ясминэ изакъоп, ышыпхъу нахьыкӏэу илъэсищ зыныбжь Залини зэнэкъокъум хэлэжьагъ ыкӏи зэкӏэ зэхахьэм къекӏолӏагъэхэр ащыгушӏукӏхэу утыгум къихьагъэх. Кӏэлэцӏыкӏум иныдэлъфыбзэ ебгъэшӏэн зэрэплъэкӏыщтымкӏэ мыхэм яунагъо щысэ. Бзэр ябгъэшӏэнэу щытэу сыгугъэрэп. Бзэр унагъом ныдэлъфыбз зыкӏаӏорэр ным сабыим къыдэхъушъы, дунаим къыдытехъо бзэр. Уже ежьым бзэр иӏо. Арышъы ар аӏуплъхьанэу щытэп, урыгущыӏэнэу щыт. Тиунагъокӏэ зэдэтштагъо янэ-ятэми, сэ сшъхьэкӏэ ипщи афэраз зэдэтштагъо тиунагъокӏэ а зы бзэр ар зэрэгущыӏэрэ. Тисабыйхэми кӏо къэплъэгъугъ бзэр ар зэрэӏулъыр, арышъы фэдгъасэхэп, тырэгущыӏэ. Къэсӏонэу сызфае тӏанэ сабыймэ зи ялажьэп, унагъор ар зэкӏэ къызщежьэрэ. Сабый цӏыкӏу дэдэхэу хэлажьэхэрэ гур лъэш дэдэу къаӏэты. Сыда пӏомэ ахэмэ янэ-ятэхэр ныбжьыкӏэх. Зымышӏэхи нахьыбэу ахэтых, ежь ны-тыхэр. Арэу фаехэу ясабый рагъэшӏэнэу бзэр ӏуалъхьэшъ, ар зымыуасэ щыӏэп. Ащ пае тхьаегъэпсэушхо къышъосэӏо. Джащ тетэу анахь цӏыкӏу дэдэхэмкӏэ аубли зызэблахъузэ театрэм кӏэлэцӏыкӏухэм тиныдэлъфыбзэ щагъэбзэрэбзагъ. Илъэсиблым щегъэжьагъэу пшӏым нэс зыныбжьыхэм азыфагу апэрэ чӏыпӏэхэр афагъэшъошагъэх Мэщлӏэкъо Аминэ, Гъуагъо Бэлэ, Мамый Сафинэ. Илъэс пшӏыкӏуз, пшӏыкӏуплӏым къыриубытэрэ ныбжьым щытекӏуагъэх Ешэкъо Нэфисэ, Цуекъо Бэлэ, Талъэкъо Дамир. Адыгабзэр зимыныдэлъфыбзэ кӏэлэцӏыкӏухэм азыфагу текӏоныгъэ къахьыгъ Алина Юдаковам, Дмитрий Романовым, Прохоров зэшыпхъухэу Кирэрэ Миленэрэ. Мыгъэ кӏэу хагъэхьэгъэ видеосюжетми зэнэкъокъуныгъэ ин иӏагъ, ау зэдаштэу къэгъэлъэгъонищ къыхахыгъ. Тӏэшъу Маринэрэ Яхъулӏэ Азидэрэ къашӏыгъэ къэгъэлъэгъоным ящэнэрэ чӏыпӏэ фагъэшъошагъ. Зекӏогъу Тамыр ятӏонэрэ хъугъэ Аскъэлае культурэм иунэу дэтым илъэпкъ театрэу Тыгъэнэбзый хэт пшъэшъэ цӏыкӏухэу Гъукӏэлӏ Раситэ, Бэгъушъэ Ясминэ, Лӏыгъукӏэ Бэлэ апэрэ чӏыпӏэр къалэжьыгъ. Сянэ зыфэмысэр. Тикъуаджэ щыщэу пшъашъэ къэсщэнэу, ащ нахь чыжьэ сымыӏэбэнэу сянэ шӏоигъу. Ау шӏу слъэгъугъ одэ сэ тикъуаджэ, ар боу игъуадж. Текӏоныгъэ къамыхьыгъэми дэгъу дэдэу усэ къеджагъэхэм шӏухьафтын тедзэхэр къалэжьыгъэх. Гъукӏэлӏ Сусан, Алексей Кулик, къэбархэр.